tere , et minu nimi on Roman , et ma olen siis krüptoklubi eestvedaja . et väga hea meel teid siin näha , et täna räägime krüptondusest ja ettevõtte rahast . aga enne kui me sellest rääkima hakkame , teen väikse ettekande 5 minutit , mida krüptoklubi üldse tähendab ja mis see on . et kohe panen teile ühe slaidi . nii , aga ma räägin siis , mis see krüptoklubi eesmärgid on ja miks ma üldse seda värki hakkasin tegema . et esimene on hariduse edendamine Eestis , krüptohariduse . et praegu tundub , et see on hästi populaarne valdkond , aga reaalsuses ma oma töös näen iga päev , et on inimesed , kes tahavad krüptomaailmas midagi teha . Nad kuulevad mingeid asju , nad teevad mingeid otsuseid seoses krüptondusega , aga võib-olla need ei ole kõige targemad otsused . mis veel , et eesmärk on sarnaste huvidega inimeste kokkuviimine . et selleks siis jah , kes tuli sisse istuda , kes näkki , et selleks idee ongi siis , et kõik need nii-öelda krüptohuvilised tuleksid kokku , saame ühe firma kontoris kusagil kokku ja siis pärast saame rääkida , saame suhtleda , kas saame koos huvitavaid krüptoasju teha . Üks eesmärk on Eesti krüptoettevõtete külastamine , et nagu näete , täna oleme siin Robi ja Bobi kontoris , et eesmärk ongi , et me käime iga kord , kui vähegi võimalik , et kui mingi huvitav ettevõte või mingi huvitav projekt tahab rääkida oma tegemistest , et siis võimaluse korral läheks alati külla neile ja vaataks , et kus nad on , kas nad on päris firma ja mis nad teevad . tere . ja siis ekspertide kaasamine loomulikult , et ma ise ei soovi siin iga kord rääkida , et ma sooviks , et alati mingi valdkonna ekspert räägiks seda , mida tema teab kõige paremini . aga järgmine , jah , väike kokkuvõte , mis see siis tüüpiline krüptoklubi üritus võiks , milline võiks välja näha . Nagu ütlesin , toimub mõne firma kontoris . kui koroona läheb väga hulluks , võib-olla teeme online'is ka ainult , et täna teeme esimest korda nagu füüsiliselt koha peal ja siis online'is on registreerinud kuskil 200 inimest oli registreerinud . et vabandan ette , kui keegi online'is , ma ei tea , ei näe või ei kuule või mingeid tehnilisi probleeme on . Tegija ikka juhtub , et esimest korda ei garanteeri , et kõik , kes kodus on , et nad saavad nagu hea kogemuse . et hiljem ka , me lindistame praegu ja siis hiljem panen selle video sinna krüptoklubi Facebooki lehele ülesse . nii . jah , iga kord , kui me kuskile kohale läheme , anname sellele firmale nii-öelda sõna , et kui nad tahavad , nad võivad rääkida ainult oma sellest seotusest , mis nende krüptoga seotud on , aga kui nad tahavad , nad võivad laiemalt ka rääkida , mis nad teevad , võivad , ma ei tea , üritada endale kliente meelitada . ütleme , mingi konks peab ka olema , et miks need firmad tahaksid sellest rääkida . ja siis on alati üks suurem ettekanne konkreetselt krüpto teemal . ja loomulikult võimaluse korral erinevad kõnelejad . nii , viimane slaid , kuidas te saate aidata ? esiteks tulge kohale , super hea meel , et te olete siin . ma arvan , et kohale tulles saab nagu paremini küsida alati esinejatele küsimusi , saab ka teiste inimestega paremini tuttavaks , et see on nagu ikkagi midagi enamat on kohale tulla , kui kuskil kodus köögilaua taga vaadata , mida räägitakse . kuigi see on ka hea variant . soovitage teemasid , praegu tegelikult on päris hea nimekiri teemadest , mida inimesed tahaksid kuulata , et näiteks krüpto treidimisest ja automaatbotidega treidimisest tahaksid inimesed kuulda . aga mul on raskus leida inimesi , kes tunnete kedagi , kes on nagu hästi tugev selles valdkonnas , andke mulle teada , kirjutage sinna krüptoklubi lehele . siis tahaks saada kedagi mainimisest rääkida , et kedagi , kes nagu sellega tegeleb , kui tunnete kedagi , andke teada . praegu on selline olukord , kus põhimõtteliselt on ideid , millest rääkida , on rohkem kui nagu asjatundjaid ja rääkijaid , kes nagu võtaksid selle juurde ja tuleksid . aita organiseerimisega . edasi ma annan sõna siis Kristale , kes on ettevõtte Robi ja Bobi kaasasutaja . tema tuleb , räägib teile siis krüptoraamatupidamisest . et millest me siis räägime siin hilja õhtul hästi kõige huvitavast asjast maailmas , raamatupidamisest . et vaatame siis natukene ettevõtte kaudu investeerimisest üldiselt .
vaatame, kuidas sellise krüptoettevõtte raamatupidamise korraldus iseenesest toimib. Aastaaruandest natukene ja siis igasuguseid väikseid muud teemad, mis siin on. Ettevõtte kaudu investeerimine. Siin on see, et millal üldse ettevõtte kaudu on mõtet investeerida, on siis kui tegevusega kaasnevad sellised kulud, mida eraisik oma tuludest maha arvestada ei saa. Siin on kõik need ühisrahastused, üürikorterid ja krüptod. Midagi on siin sheerimisega, valesti ekraani sheerimisega. Stop share. See vist on. Okei, nüüd on praegu. Tundub jah. Okei. Et ühisrahastusega krüptodega on täpselt see sama teema, et eraisikul on maksustamisrežiim juba kehva. Teed krüptaga ühe kasuliku tehingu, maksad sellel tulumaks ära ja samas on sul üks kahjumlik tehing ja selle Seda maha arvata ei saa, et no, eraisikuna on see erakordselt kehva. Täpselt samamoodi on näiteks ühisrahastusega, kus siis algul maksab kõigilt laekunud summadelt tulumaks ära, aga see, et sul lõpuks jääb 20% laekumata, ei huvita enam kedagi. Ehk siis jah, teatud asjad on mõtet ettevõtte kaudu teha. Samuti ettevõtte kaudu investeerida on hea, kui on võimalik investeerida maksuteelset raha. Mida ma hästi palju näen, tehakse. Inne käib palgatööl ja siis ta teeb omale väikese ettevõtte, siis ta teenib selle kaudu mingisugust rendid midagi Airbnb kaudu välja, teeb mõne valtuura otsa ja sa teenib mingisuguse raha, sa ei võta seda välja, sa selle nagu investeeriks otsa. Ja eraisikuna on uudet siis, kui saad meid eraisiku maksuodustusi kasutada, kolmas sammas kahtlemata ja Eesti väärtpaperite jaoks on investeerimiskonto ideaal. Ja noh, samamoodi sellised, ma ei tea, mingisugune vanaamakast päritud kuldmündid, pole mingit mõtet, et ettevõtte alla viia, las nad seal siis olla. Ettevõtte plussid ja miinused on siis see, et saad kasutada maksuteelset raha, saad kanda kulusid ja ettevõtte saab ise valadusel laenu võtta. Miinusteks on see, et vajab raamat pidamist ja aastaaruanne on avalik. Et seda ei maksa kunagi ala hinnata, et sinu ettevõtte aastaaruanne on avalik. See on reaalselt 2 minutit ja 2 eurot. Kõik on avalik. Ja mida väga ei teasta on see, et täisühing on selline formaat, mille mis ei pea aastaaruannet esitama. Kuidas inimesed oma seda investeerimist üles ehitavad? Tihti on niimoodi, et sul ongi nagu üks ettevõtte, mis tegeleb siis investeeringutega ja kui sul on ka mingisugust ärid seal tõvad, siis need on selle tütred. Näiteks on see investeerimisettevõtte, hoiab kahe ettevõtte osalusi, pluss on siin siis krüpto, tõhisraased, aktsiad, mis igane. Samamoodi, et kindlasti tuleb allapool eraldi hoida need, kus on äririsk sees. Näiteks kas või Amazon, sul võib olla täiesti arvestatav risk kaubamärgi vaidluseks või ka see, mida sa tahad mingi ettevõtte, mida sa tahad tuleviku sööbile maha meil. Täisühing, keda see teema huvitab, siis uurib lähemalt, aga ta on juriidiline isik koos kõigi maksueelistega. Ei pea esitama äriregistri lasta ära, et info ei ole avalik. Miinus on see, et seal on 2 täisvastutuse omanikku. Sisuliselt seal on 2 FIE-t. Kas ma võin küsida, et mis vahe on, kas mu aasta aru on näin avalik või ole, mis mõndaks sellest? No aga see ongi see, et võidea, sul on uudisimulikud naabrit ja sugulased ja muud tüübid. Mõned kirjutavad näiteks ajakirjanik üle luuletusi tegevuse vandesse. Et noh, see on selline asi lihtsalt, mida tasub meeles pidada. Ja kui sa teed omale ettevõtted, siis sinna peale ei ole selle nimeks jälle ka mõtled panna Roman Invest. Vaid näiteks üks pani just nimega Muoksa, mingisugune jõgi kuskil Venemal või mingisugune vanaema talu nimi. Midagi hästi igavad ja aru saamad. Raha liigutamine kontsernis, see on oluline teema, et
ema tütardele saab alati raha liigutada, tütred emadele, emale ja teisele ainult ajutiselt. Ma panin selle esimese osa siia sisse, sest see on asi, mida hästi palju küsitakse. Ma ei hakka selle peal praegu väga pikalt peatuma, kui just küsimus ei ole. Saad sa vaadata ka selle osa kohta küsimusi praegu ei ole. Tütred ja nagu kontsern ja ettevõtted. Kui teil on küsimusi, siis kirjutage chatti. Siis panen seal mingid 13 numbrit. Raamatu pidamisest. Kui on selline ettevõtte, kus on ainult investeerimine kauplemine, ta ei saa kunagi käibemaksu kohustuslaseks, ta ei pea seda tegema, teda ei võeta ka. Ja piisab üks kord aastas raamatupidamisest, me teeme endal tavaliselt kaks korda. Et raamatupidajad sügisel võtavad nüüd kõik järjest ette, vaatavad üle, mis keskkonnad sul on, mis pangad sul on, teevad mingisuguse juppi otsast ära ja siis kevadel lõpetavad. Lihtsalt töö hajutamise võttes ja et saaks meelde tuletada igasugused väljavõtted ja asjad. Ja ma unustasin enne öelda, et Mandi tehvita palun. Mandi on meie raamatupidaja, kes krüptodega tegeleb. Et kui on mingisugused väga konkreetseid küsimusi, siis ütale, et me oleme siin katsetanud erinevad asju, siis me leidsime, et selline setup, et meil on noor inimene, kes on ise väga krüptohuviline, ja tema on siis paaris kogenud raamatupidajaga. Et see setup töötab nagu ilusti. Ja kui on nüüd selline ettevõtte, mis tegeleb tavalise äritegevusega, aga kellel on ka kriptoinvesteeringuid ja neid on meie klientid seas järjestärast rohkem. Ehk siis need on meil iga kuise raamatupidamisega. Ta võib olla käibemaksu kohustuslane, kui see kohustus tuleb sellest tavalisest ärist. Investeerimine seda ei sega, see ei tekita mingit maksuvabat käivet, see ei tekita mingit proportsioone ega mingit probleeme. Ma näen lihtsalt seda järjest rohkem kui täiesti suvaliste asjadega tegelevad ettevõtjad, mingisugune raha on, ostan ka mingi pea teie. Ma olen siin mõned küsimused. Nii, küsi. Esimene küsimus, kas ettevõtte võib tegeleda ainult investeerimisega? Võib, võib. Siis on küsimus, et kui on tehtud just eraisikuna, näiteks ostetud kryptomainereid mingi summa eest, ma teen hiljem ettevõtte, kas saab neid tellimud hiljem ettevõtte olla? Sa ostsid oma raha eest arvutid välja. Nüüd on see on arvutid on vallas vara, sa võin nad lihtsalt müüa ettevõttele. Selline ühe lehetne leping, kus ütleb, et Roman müüb arvuti hinnaga 1000 eurot oma ettevõttele Roman Invest. Ja ongi kõik väga okei. See on ettevõtte alt dokumentiks selle alusel saab selle ülekande teha. Ma võin oma kogemusest korrekti, et ma olen just see küsimus, mis oli, ma olen täpselt sama asja teinud, ma olen eraisikuna Bitcoini minereid ja siis ma hiljem tegin ettevõtte, siis ma saingi sama hinnaga, millega ma ostsin need minereid, siis ma viisin nad sinna ettevõtte alla. Just. Aga krüptovara saab samamoodi? Vaatame seda pärast. Ehk jah, siin peab kõigepealt pinnama seda, et kui sagedas seda raamatupidamist nagu vaja on. Mis infot on vaja raamatupidajale krüptodest? Üks on see, et sul on vaja teada nagu eesmärki. Kui sul on investeerimine kauplemine, see juba nagu on raamatupidajale iseles piisav. Et ta teab, et ta paneb selle finansis varude reale, miks varud ärge küsite, see on mingi suurta viitor firmad omaväne kokkuleppe ja ta läheb turuhinnas. Kui ja turuhinda ei ole, siis ta on pigem kulu või ka võibolla ka sõltus maksumistajate tõhtudel. Kui sa oled mingisugune tõhkine ostab mingisugune konkreetsel eesmärgil, siis ta võib olla ka midagi. Aga kui ta on investeerimine kokkuleppe, siis on hästi lihtsalt, siis ei pea üldse edasi vaatama. Vaatame üks noor poiss oli, kes kauple, sest seal oli aastalõpujääk oli 100 erinevat tõukerit, kui tead ka, mis seal taga on. Vuhale ükskõik, mina vaatanud tehnilist analüüs. Eks see variant on nagu erinevat. Üks küsimus on, et kas igakuine raamatupidamine sellest eelisest välja, kas igakuine raamatupidamine tuleneb ettevõtte eri tegevusest
seda pigem nõuavad krüptoinvesteeringud? Puhtalt ettevõtte äritegevust. Krüptoinvesteeringud ei nõua iga kuist raamatupidamist, kui sul need tehingumahud ei ole just päris okarad. Näiteks üks, võimata, mis pagana keskkond see oli, hoiab andmeid 2 kuud. No, siis sa pead lihtsalt seda nüüd väljavõtteid võtma nagu sagedamini. Ja siis, kui sa ära unustad, siis on pahasti. Keegi küsib, millisel juhul tuleb esitada konsolideeritud bilanss? See tuleb esitada, ehk siis konsolideeritud aastaaruanne tuleb siis, kui sul on mitu ettevõtet. Üks ettevõte on teiste ettevõtet oma ja nad on piisavalt suured. Seal on ikka, me räägime ikkagi 7-kohalistest summadest. Kui nad on pisid, siis ei ole mingit konsolideerimiskohustust. Keegi ei keela sul seda teha, kui sa hirmsest ei taha, aga kohustus tekib ikkagi suurte rumbete juures. Ehk jah, ka raamatupidaja peab teadma, miks sa neid asju ostsid. Teine on see, et on vaja tehingute infot. Variant on siis üks võimalus on see, et võtta käsitsi need väljavõtted Excelisse. Teine võimalus on see, et kasutada mõnda tarkvara. Ma panin seal selle inimestelise väljati, millega saab kuulistab kätte terve hulga erinevaid variante. Me oleme kasutanud see coin tracking. Vandi võib sellest ikkamalt rääkida, kui kellegi huvi on. See andmete käsitsi korrastamine on päris suur töö. Reeglina sellise programmi kasutamine tuleb sulle summaarselt odavam, kui see, et meie aeg kinni maksab. Ja CoinTracking töötab päris ilusti. See hind oli mingisugune kahekohaline ja see number, mida ta hõlmas, oli päris kogu. Aga neid on teisegi. Mis mõttes mida ta hõlmas? No erinevad exchange'id ja walletid ja sellest mõttes. Mis mõttes offline walletid? Mina ei tea. Testab poletamise ühe exchange'i. Ei, no kuidas ta saab lugeda andmeid sinu mingi paperi pealt vanema kapise? Äkki sa mitte tea, sest et mikrofoni teised ei tea. Tule siia poole rääkisid. Siin on. Küsimus oli, kas ta on offline walletiga saab? Kõik ei ole exchange'ist osatakse. No sellest mõttes... No siis, kui sealt saab nagu tehingu välja võtad ikkagi võtta, siis selle saab ilusti... No, mis ta suur eelis on see, et sinna saab käsit sise asju juurde lisada, kui kuskilt on midagi puudu. Või tehinguid. Või siis teha selline Exceli põhi, mis saab omakorda veel sinna üle platformile lisada. Mis ta suur eelis on see, et seal esiteks kriptokauplejal endal on nagu ülevaadelda kriptadest, plus meil on kõik platformid ühes kohas, kõik väljavõtted ühes kohas, eks siis ta jah meie tööda tunduvalt rohkem loppu. Või see, et see ongi pigem ettevõtetele, kellel on palju walleteid, eks exchange. Et kui seal on üks Krakeni konto, siis kindlasti seda programmi vaja ei ole. Kui ma teen endale selle coin tracking konto ja hoian kõik asju seal, siis kas ta on teile, et ma loon lihtsalt ligipääsu, mida kasutaja nimest, te saate sinna samas ka sisse, kus saab andmeid. Või siis teine asi on, et kui sa ei taha ligipääsu anda, siis saadad ise meile vajalikud asjad. Ehk siis on jah see ja mis raamatupidaja lõpuks teeb, on see, et ta teeb sellise liikumistabeli, mida oli palju seal midagi algul oli, palju see raha juurde kantsid, välja kantsid, teenustasud, mingid saadud tulud, ostud müügid ja palju seal midagi mingisugust asja perioodi lõpuks selles. Sa tahtsid küsida? Küsis, jah, põhjakil, kas ta stikingu pandid ka nagu vaatavad? Jah, tõlade. Et jah, et küsib ju selle, et kas staking kandeid ka loeb? Jah, loeb. Ja siis on vajadusel on see ümber indus pärast. Et see CoinTracking kui mõni muu, et ta päris nagu selliseid raamatupidamise, mis kandeid välja ei anna, aga ta teeb elu nagu kordades lihtsamaks. Ja kui meie elu on lihtsam, siis saab maksad ka vähe. Ja raamatupidaja peab aasta lõpus kontrollima, ta peab vaatama üle
mis sul nagu aasta lõpus alles on . Ma ei tea , kas mõni exchange annab välja sellist klassikalist saldo kinnitust , ma arvan , et pigem mitte , aga mida me oleme palunud , et ütleme , kui sa oled ikka , jõulud on käes ja arvad , et rohkem midagi ei tee , siis teed lihtsalt ekraanipildid meile , kus on näha , et üks Bitcoin ja üks Ether ja mis iganes . ja raamatupidaja , mida ta teeb , ta vaatab väga hoolega üle kõik raha liikumised , palju sa oled kuskile sisse kandnud , palju sa oled kuskilt välja kandnud , et kui kuskil on mingisugune , kuskilt on midagi raha välja kantud , siis kuskil peab olema see raha ka kohale jõudnud . et need on nagu see rahapesu kontrollid , rahapesu reeglite järgi peab väga hoolega üle kontrollima . aastaaruanne . EFS on siis Eesti finantsstandard , ütleb , et aastaaruandes peaks sellised asjad ära kirjutama , et arvestuspõhimõtted ehk kui sul on finantsis varud , siis on sul seal eespool selgitustes kirjas , et varude all ei ole mingid kaubad , aga need on hoopis krüptod . ja noh , suurte summade puhul on ka see , et saldod ja kasumid , kahjumid ja mis seal nagu veel on . IFRS on väga palju infot , ma loodan , et ma ei pea elus ühtegi IFRS , krüptoettevõtte IFRS aruannet tegema . minu kaastunne sellele , kes seda teeb , aga ilmselt on vintsed . ümberhindlus . valdavalt krüptod , kui sul on aasta lõpus neid alles , siis nad tuleb ümber hinnata turuhinda . meie oleme kasutanud seda CoinMarketCapi . aga see ei ole nagu selline raudreegel ja saame ka kokku leppida , millist täpselt nagu kasutada . seal on teatud vahed , aga mitte nagu väga suured . kui ei ole krüptoturu hinda , siis on see küsimus , et miks ei ole . et kas see on mingisugune uus asi , kas ta on mingi privaatne asi , kas ta on või on ta lihtsalt , mis on nagu vahepeal otsa saanud . ja kes teeb mikroettevõtja aruannet , seal ei tohi ümber hinnata . aga üldiselt tuleks teha see natukene suurem aruanne . küsimus . Nende küsimus , et kas sellisel juhul on ka vaja üldse raamatupidamist , kunagi ei kavatse krüptosid eurodesse või dollaritesse või mis iganes rahasse vahetada , et sissetulekud on Bitcoinis . Kõik asjad on Bitcoinis , kas sellisel juhul on raamatupidamine oluline ? kuda ma nüüd ütlen ? kui sinu tegevus on nagu väga selline kaugel ja sa toimetad eraisikuna , siis sul ei ole raamatupidamist vaja ja siis sa loodad , et Maksuamet sind kunagi ei avasta . maksuametid lähevad järjest nutikamaks . kui sa oled juba oma krüptod viinud ettevõtte alla , siis sul on raamatupidamist vaja , see ei ole nagu küsimus , see ei ole nagu valikuline koht enam . et kui sa tahad nagu asju varjata , siis on eraisik , aga noh , mina seda soovitada ei saa , on ju . mul on küsimus , et mis siis saab , kui ütleme niimoodi , et mul on siis välismaal näiteks pangakonto ja kui ma eraisikuna siis Eestis näiteks kannan raha sinna välismaa pangakontole , siis sealt kannan siis oma krüpto exchange'i . Nii. Ja siis tegutseb nagu seal , sest praktikud maksuamet ei saa ju tegelikult nagu rohkem küsimusi seal esitada . kus kohas on registreeritud see pangakonto , mida sa kasutad , kus kohas on selle exchange'i tegevusload ? Need paar noort , kelle maksuamet siin palkas . Kes vaata selle kevadel oli esimene koolitus nendega , siis ta seal mainis , et nad on päris palju infot kogunud teistest riikidest . Okay. Meil on oma mingi nimekiri juba olemas . ma ei tea . aga noh . siin on üks slaid ka selle kohta , et kes on mikro , kes on väike . et mikro , see , kes võib teha seda lühikest aruannet , on siis noh , põhimõtteliselt varad 175 000 ja müügitulu väiksem ja kohustused on , omakapital on suurem kui kohustused  ja üks ainus osanik , kes on kujutuse liige . see on see , see teeb hästi lühikese aruande , seal järgmine slaid . noh , et mikro ei tohi ümber hinnata , bilanss koosneb umbes viiest reast .
lisasid praktiliselt ei ole. Et noh, mikroaru on aga selline. Kas minu nagu on... kui teie raamatu, mida mis firmalt teemisostele on ka see mingis mõttes ka vajalik teada või lihtsalt ta on lihtsalt, teada, ta on lihtsalt nagu taustaks. Meie teeme kruptodolega selle väikse, selle noh, vähegi pikem raamata. Kus on lubatud see ümberindus ka. Ja mida peab teadma on audiitorkontroll, et siin on kaks komplekti nõudeid, on siis kas kaks kolmest on täidetud või üks kolmast. Tavaliselt kruptodel müügitulu ei ole, sul on ainult seal all see finanstulu, töötajaid ka tavaliselt ei ole ja kindlasti noh, need ei ole palju. Ega, aga see on see koht, kus sa pead teadma, et kui sul aastalõpu seisuga on varasid üle 2,4 miljoni ja selle kruptovolatiilsuse juures või teab, kõik hakkavad peale jõule, lähevad kõik hulluks ja tõusevad kolmekordseks, siis on OPA ja audiitorkontroll. Mida sa siis selle ettevõtte omanikuks tähendab? Esiteks probleem audiitori leidmisega, neid, kes tahavad krüpto ettevõtteid kontrollida, kes on selle valmis, on väga vähe. Ja siis on nii umbes 3-4 tükki need üldse. Nad püsivad päris korralikult raha ja nad peavad igasuguseid kontrolle teha. Kas seda aitab teile teie või? Meil on kontaktid olemas, kes on need ennast teha. Aga ta selle päris kallis lõbu. Kui palju see võiks mõnes mõttel? Mõni tuhat. Aga noh, võite selle, seda peab nagu arvestama, et mida? Et siin on võib-olla teine korda mõte endale nagu näiteks mitu ettevõtet teha. No ühesõnaga, lihtsalt teadmiseks. Igasugused muud teemad, aga oota, sa ütlesid, et ma pean pausi tegema, muidu ei sööda juustu ära. Et siis teeme 10 minutit pausi, saab juustud ära süüa ja kommid. Ja vahepeal saab küsimusi küsida. Ma küsin, kas vangud ja skandelt või kõik teha siis kolmkonnatele või? Jah, sa ei pea tegema igat tehingut eraldi. Need ei ole käibemaksuga tehingut ja neid ei pea tegema. Sest meil on inimesi, kellel on nagu kümneid tuhandeid kandeid kuus. Arvan, see maksaks kõik suure osa kasumist meile ära, kui me nüüd kandeid üksaaval sisse tooksiks. Aga kus teile see kogu krüpto maksustamise teadmine tuleb? Kas te olete kuski maksuametilt selle uurin välja või rahvusvaheliselt, mida sa mõttes? Vaatame, kuidas teiste riikud on. Ega siin maksudest nagu väga palju ei ole tegelikult, sest nad ei ole ettevõttes eraldi maksustatud, käibemaksu alla läheb väga erandlikud juhtumid. Aga ja raamatu pidamise osas ongi see, et no kui ta nagu algas, siis ei olnud nagu üldse mitte midagi. Ja aga siis mõni aasta tagasi need suured audiitorfirmad kirjutasid oma juhendid, mis on hästi põhjalikud pikad IFRS-i jaoks tehtud, aga noh, sealt saab põhimõtteliselt ka nagu meie jaoks vajaliku info kätte. Ja no ta on ikkagi muutumises. Kas või see, et miks ta on varudes, mitte rahas, on see, et USA raamatutamise reeglite järgi raha on ainult selline ette, raha saab olla ainult selline asi, mis on kuskil ametlik valuuta. Aga nüüd meil on ju. kes selle Kolumbia või? El Salvador, kes võttis, nüüd meil on olemas maailmas riik, kus Bitcoin on ametlik valuuta, see argument enam ei päde. Ja noh, mis eest nüüd välja tuleb, eks siis paistab. Okei, lähme edasi. Mida pedasime, vahepeal on tekinud küsimusi, ma vahem küsimuses. Esimene küsimus, kuidas eraisik peaks teikimise tulu deklareerima, mis andmeid on meil üles kirjutada selleks? See on küsimus, kuidas eraisik peaks teikimise tulu? Selles mõttes nagu vahet ei ole, sa said mingit nii-öelda intressi põhimõtteliselt. Sa pared omale kuskil Excelisse kirja, palju sa said, mis oli see hind, mis hinnaga sa said ja siis on tuludeklaratsioon muu tulu ja nii ongi. Nii, järgmine küsimus. Mis teha olukorras, kui siit kaks aastat tagasi ossin eraisikunud krypto 300 euro eest ja müüsin raha ja tulu üle 500 000. Mis oleks kõige mõistlikum teha? Mul tulu pole pangakontole välja võetud, vaid on walletis stablecoini vastu vahetud.
Miks sa tegid seda? See on väga hea probleem. See on absoluutselt väga hea probleem, mille omad, aga mida oleks võinud teha, oleks see, et sa oleks võinud selle sinna ettevõttes üle anda. Aga täna on see, et kui sa tahad selle raha ikkagi selle tulu ära legaliseerida, siis kahjuks on tuludeklaratsioon. See ei ole nagu varianti selles mõttes. Et... See siis tähendab, et ta peab tulumaksumaksma selle. Kahjuks ta nii on. Aga õige tegutsemismoodi selle on siis enne maha müümist see ettevõttes. Just. Isegi kui ta ikkagi teelt ei ole nagu eurode aastu seda müünud. Vahet ei ole. Vahetas see ühest ütlemast. Vahet ei ole. Jah, sellepärast, et uuesti tee ei ole nagu, kuigi ta on see stablecoin, ta ei ole selles, ta on ikkagi krypto, ta ei ole euro. Nii et mina viiks ta ikkagi ettevõttes ära. Jah, muidugi ta ei vaatanud seda rahast. Kas kohe, kui mul on eraisikuna, kui ma olen ostnud ühte krüptot, siis ma vahepeal ei vaheta teda eurodotsiooniks fiat karantseks, vaid ma vahetan näiteks Bitcoini fiiriumiks, siis kohe tekib see, et ma olen pidata võime viima. Kahjuks ta on, vaata see, kui sa vahetad Bitcoini eteeriumiks, see tegelikult tähendab seda, et sa müüd Bitcoini ja sa ostad eteeriumi. Tegelikult kahjuks nii on. Järgmine küsimus. Mis võimalused on eraisikuna anonüümselt kasvatatud kriptovarad ettevõttesse üle tuua ilma probleemideta? Rahapesu inimesed. Rahapesu teemalistele küsimustele mina ei hakka vastama, ma ei ole jurist. No, päeva lõpuks on siis, et no, mis on ikka nagu variant. See, et sul on mingisugune kogus krüptosi kogunenud, see, sa võid nad ettevõttes üle viia selle mitte rahalisesse maksena, aga noh. Ma sain su eelmisest vastusest aru, et ilma probleemid, et tähendabki, et sa saad seda teha, siis peab maksud ära maksma. No vaata, siin on nüüd kaks varianti. Kui sa oled ostsin kunagi aastal, ma ei tea, mis aastal Bitcoini natukese raha eest ja ma ei ole sellega mitte midagi muud teinud, ma olen seda ainult hoidnud. Ja nüüd ma võin ta ette võtta alla. Sul ei teki eraisikuna maksukohustust. See ei ole midagi teinud, see ei ole midagi kostnud võinud vaata. See lihtsalt kuna kostsid ja hoidsid ja nüüd vaatad, et opa liiga palju. Ja nüüd ta viid ette võtta alla. Siis sul ei ole eraisikuna maksukohustust. Aga kui sa oled seal sadu või tuhandeid tehinguid teinud, noh, siis kahjuks nii ta on nagu ta on. Paljud ei järgis. Ma tegis üks küsimus. Kui näiteks üks token, mis on ettevõtja tegi selle token ja hakkab neid ametlikult selle börsides, see ei ole. Ja see nagu tulebki kaupenud ainult siis valetist teiste inimestele. Kas see ka arvestatakse nagu raha kasvatamine või siin on juba aktiivne eri tegevus? Kui sa oled ise tokenet emiteerinud, see on täitsa teine. See on juba täitsa teine teema. Vaatame seda pärast. Praegu on ikkagi see... Noh, mul on see juba sinne ees. Küsimus robotitega kauplemise kohta. 4 kuu jooksul on üle 5000 tehingu. Nii vähe. Keskmine tehingu kasum 50 senti tehingu. Kuidas teha eraisiku maksu aruanne? Kas on võimalik kuidagi need tehingud kokku koondada? Sellest keegi see käis kuskilt läbi. Ma arvan, see võis olla selle finantsavatse Discordis ja oli saanud maksuametist vastuse, et jah, võib samaligi esi koondada. Ilmselt neil oleks endal kõutsaks, kui nad hakkasid võtama, et nad peavad mingid tuhandeid asju üle vaatama. Aga sa pead igal juhul, sa pead endale kuskil säilitama kõik, et eraldi tehingud. Järgmises, kas ettevõtte tehes saaks ise ka kriptoraamatu pidamise pakkuma? Kas ettevõtted tehes saaks inimene ise ka kriptoraamatu pidamise pakkuma? Siin on nüüd kaks siis asja. Kui sa muidu raamatu pidamist oskad ja natukene uurid juurde, siis saab küll. Kui sa ei tea nagu raamatu, siis pidi midagi, siis natuke keeruline. Aga tavaline raamatu pidaja natukene pingutab, saab hakkama või.
nii küsimus, et kas krüptot võiks kajastada ka finantsinvesteeringuga? Finantsinvesteeringuna kajastatakse osalusi. Näiteks, kui sul on selline projekt, näiteks, et mul on kolm sõpra, kahel sõbral on palju raha, minul on palju teadmisi. Ja siis me lepime kokku, et mina kauplen ja kasutan ka teie raha. Siis sul võib olla selline token, mis nagu kannab siis osa selle ettevõtte väärtusest. Siis see, kui see on selline token, mis annab sulle õiguse ettevõtte või projekti kasumlikusele, see on finantsinvesteering. See on suht erandlikud asjad. Võib olla ka, aga tavaliselt on ikkagi selle panakse vähemalt välja. Meil üks küsimus. Kas siis eraisikuna teenitud tulu või saaks lihtsalt firma arvele üle viia? Kas enne seda peab siis tulumaksu ära maksma ja siis alles firmasse viima? Otse teed ei ole siis, jah? Kahjuks ei ole. Sa saad ettevõttesse üle viia need krüptod, mis sul alles on. Aga kõik tehingud, mis on toimunud, on kahjuks eraisiku tasemel maksustatavad. Tõesti, kui sa ossid kunagi 6 aastat tagasi ühe bitcoini, ja nüüd on sul see alles ja sa viid selle ettevõttes üle, siis on kõik okei. Aga kui sa seal vahetul oled palju tehingud teinud, siis nende tehingude tulemused kahjuks on maksustatavad eraisikud tasemel. Endal kõrts küsimus, mille võimoodi ei saa küsimus vähe. Mida sellisel juhul peab tegema, et kui mul on Ethereum näiteks ja ma kasutasin seda Ethereumit, kasutasin neid DeFi platvormi, võtsin Ethereumi tagatisel, laenasin teist kriptoraha, laenasin stablecoini ja nüüd selle stablecoiniga ma ossin mingit asja, et ma kunagi seda eurodeks näiteks vahetanud, kas juba see, kuidas selle kajastamine käib, et kui sa Ma tegelikult oma seda Ethereumit maha ei müünist, et ta on minu laenu tagatis. Ja siis selle Ethereum on sul nagu on. Aga mida sa tegid, sa võtsid kelleltki laenu ja sa tegid veel mingid tehingud. Need tehingud, mida sa seda laenutad rahaga tegid, need on jälle nagu maksustatavad. Nii, üks küsimus. Firma teeb ühe toreda foto, muudab selle NFT-eks, paneb 10 Ethereumiga müüki. Keegi ostab ära, suhtes ma ei tea, kes. Ja nüüd on ettevõtte kriptokontol 10 Ethereumit. Põhimõtteliselt on selline asja okei, eks? Ja kas, kui seda NFT-ed müüb ettevõtte käibemaksu kohusene, kas siis peab käibemaksumaksma selle 10 Ethereumit? See on kindlasti okei. See on täpselt samamoodi okei kui igaskus, kui need samad stekimised ja muud asjad. Käibemaksu ka minu teada, see on natukene vaieldav, aga minu teada täna ta ei ole. Ta võib mingisugusel momentil minna, kui keegi omustab lahti, et see on võibolla midagi muud kui vahetus. Aga täna nagu sellised asjad ei ole käibemaksu olnud. Vist said kõik küsimused küsitada, et kui kellegi on veel seal küsimus, siis kirjutada, aga sa vist võid jätkata. Oletame, et kui ma ettevõtte aastat investeerin ostavis kütat, siis on siis nagu investeerimine üllata. Kuidas sa nagu vajastad, et ettevõtte algab kütame niimoodi, et sa treidid ja seal jääb, kui on nii väga peal, mis siis saab? Kui sul algul oli 0 ja pärast on 0, siis see ongi 0. Aga kui sul oli algul nagu palju ja pärast on 0, siis on kahjum. See on kahju, läks kehvasti. Ja siis on sul oma kapital miinuses ja siis on probleem. Kuidas selle kasumlikud teemid, mida tuleb sitte? Ettevõttal ei ole. Ettevõtte maksab tulumaksu alles siis, kui sa raha ettevõttest välja võtad. Eraisikul on see iga kasumliku tehingu. Äkki saate selle üle seletada, et miks on ettevõtte eraisiku erinevused. Siis saavad ennast aga, et miks on ettevõtte kasumlik. Et see ongi see, et eraisik maksab tulumaksu igalt kasumiga tehingult ja kahjum on sinu isiklik mure, siis ettevõttes nad vedivad kõik ära. Aga
kas krüptoga ma ei saa, kui mul on kahjumlik tehing, kas seda ei saa arvesse, et nii nagu väärtpaberite puhul. Ettevõttes saad. Aga eraisik, eraisik ei saa. Sest ja eraisikul väärtpaberid on ka ju ainult investeerimiskontol. Kui sul on ilma investeerimiskontota väärtpaberid, siis on kahjuks täpselt samasugune löll seis. Kasumid, maksad tehingud, kahjumid maha. No seal saab edasi kanda, aga põhimõtteliselt jah. Siis kokkuvõttes on puhtud, et sa jääd aasta lõikes näiteks suurde kahjumisse, aga sa võid ikka... Just. Ja mina tõepoolest ei soovita. See aeg on minu mõttes läbi, kui oli nagu illusioon, et maksame. Et kõik, mis toimub krüptoga, on kuskil mujal ja maksame, et ei saa sellest kunagi midagi teada. Plus sa pead arvestama seda, et kui sa natuke nüüd raha teenid, sa tahad seda raha kasutada, siis maksuamet ja andmebaasid jooksevad väga ilusti välja. Ehk sul on, et palju, kui suured on see ametlikud sissetulekud, kui palju sul on registreeritud vara. Kui sa tahad midagi natukene osta, see on maksuametil teada. Sinu autod on registris, sinu kinnisvara on registris, sinu väärtpaberid on registris, sinu raha on registris. Ehk see on nagu sõike. Ei, ma ei tõepoolest ei soovitaks enam selle peale minna. Mis registris raha on maksuametil? Maksuametil on õigus pangalt küsida sinu väljavõtteid. Ja. Nad Eesti omade kohta ei anna, aga näiteks kui sa oled soomlane, siis pank peab saata infot maksuametile, palju on seal välisema raha. See nüüd muutus mingi aeg, et nad saadavad ka automaatselt mingi infot. Kas Eesti pankades on olemas teatud summa läbi, näiteks 10 000, kui sul on tulnud näiteks rakkem painetsike patru, et see automaatselt nii öelda läheb edasi maksuametil? Minu mõelest ta ei lähe automaatselt maksuametil, aga pangal on õigus ja kohustus küsida, et mis see sul on. Ja saava, ma ei tea, mis see summa täpselt on, 30 000 pealt saab kindlasti kõne kohe. Ja võis küll olla. Ja pankadel on see nagu täisautomaat, seal ei ole keegi inimene, kes neid seal näpuga järgab. Kui natuke rääkida ICO-st ja need teised kolme tähelised, mis sinna juurde on tekkinud, see on igal ühel on omad spetsiifikad, aga päeva lõpuks on ikkagi fundraising. Ma tahan midagi teha, mul on selleks vaja raha, siis ma teen kampaani ja ütlen, et hei, ma luban teile seda, antke mulle raha, panna selle lubaduse tagatseks selle tõukeni. Sõltumata sellest, mis need kolm tähtiselt täpselt on, päeva lõpuks on ikkagi fundraising, ma sain raha millekski mingisuguse lubaduse vastu. Ja see on see koht, kus kui sa sellist asja kaalud, siis sa kindlasti vaatad üle selle linki, kus on siis finantsinspektsiooni selline otsustuspuu, et millise paragrahvi alla sa täpselt lähed, mis luba sul on vaja, mida sa pead sellema dokumentidest teavitama. See on nagu see hästi nagu selline teema. Kui sa said raha, siis raamatu pidamisega saab selle vastu, teeb, et raha kreedit saab olla täpselt kolm asja. Tulu, koostus või oma kapital. Rohkem variante ei ole. Kui see lubadus ei olnud eriti midagi väärt, siis sa saad nagu kohe tulu või ma ei tea, tegin korjanduse kasside varjupaigale uue katuse ehitamiseks. Ja miski pärast emiteerisin tõukeneid. Igasuguseid tullusid on. Ehk siis ta on annetus. Ja kui ta on annetus, kui sa selle raha vastu midagi ei saa, siis ja annetaja on ettevõtte, siis on annetajal on tulumaksu kohustus. Seda peab nagu alati arvestama. Kui sa teed sellise raha kogumise, mille vastu raha andjad saavad tulevikus osa ettevõtte kasumist, siis ta võib ja see on avalik, siis see on see koht, kus on finantsinspektsiooni asi läheb hästi nagu karmiks. Kui sa kogusid raha sellega, et anna raha, ma ehitan maja ja sa saad järgmise 5 aastat seal tasuta elada, siis see on kohustus. Raamatupidamise poolt on täpselt kolm varianti, kas ta on tulu, oma kapital või kohustus.
aga noh, seda vast väga palju ei ole, aga minu sõnum on see, et kui sa sellise asjaga tegeled, siis on see on koht, kus on juristid ja finantsinspektsioonid ja need muud säärased. Esimesel juhul peab siis annetaja tulumaksu kinni pidama? Esimesel korral annetaja maksab ise tulumaksu. Tema eest ära. Mitte tema eest, aga sellelt makselt maksab, ta ei pea kinni. Annab teisele lihtsalt lambist 1000 eurot, siis ta arvutab sellelt 1000 eurot 20% ja maksab 200 eurot maksuametile. See on asi nimega ettevõtlusega mitte seotud kulu, kui me saad otsustasid kellegi mingit raha anda. Üks asi, mida on veel mainin, kui on, mida ka tehakse, kui keegi teeb mingisugust asja jõud või mõnda muud kolmetäelist asja ja selle käigus antakse ka töötajale nii-öelda preemiat, siis väga kahju, aga see on eri soodustus ja 66% riigile palun rahas selle momendi väärtuses. Aga see on siis selle momenti üleandmise aja hinnas. See, et sul on kunagi, me teame, et okay, aasta pärast on nii palju, see ei loe, et selle momenti väärtus. Ja seda on see, et seda mingisugusel põhjusel seda nimetatakse optsioonideks, reeglina see ei liigitu Eestis selle tulumaksu seaduse eraldi alla, kus on need tavalised optsioonid, kus väärtus, see tavaliselt sinna ei lähe. Kaevandamise mõttes, kaevandamine on hüügitulu ettevõttes, ta ei ole, kui enamus nendest krüptode värkidest läheb sinna kasumööranda alumisse otsa finantsturu peale, siis kaevandamine on üks asi, mis läheb hüügituluks. See on maksuvaba tulu ja mingisugust sellega seotud käibemaksu tagasi ei saa. Et see on nagu range teema. Ja kui sa seda miski pärast eraisikuna teed, siis on tulu läheb täies ulatuses deklareerimisele ja mingid kulusid maha arvata ei saa. Maksustamine oli siin see, et... Kas on võimalik omada eraisikuna Bitcoini minereid ja siis see kaevandamistulu läheb firma alla? Seda keegi keelab. Seda pidi anna alati, et omanikul on õigus oma ettevõtted nuumata täpselt nii palju, kui ta ise tahab. Tasuta tööd teha, tasuta raha anda, kinkida, mida ega. Omanikul on õigus oma ettevõtted nuumata. Aga kui sa saad tagasi tahad midagi saada, siis see on see koht, kus hakatakse maksuvakse vesima. Ettevõtte loiban. 2015 oli üks Euroliidu koht otsus, kus öeldi siis, et valuuta vahetamine on finantstehing ja maksuvaba. Enne seda maksuamet, ma ei tea, kas keegi mäletab, hakkas spekuleerima mõttega, et ka nende krüptode vahetamise pealt hakkas käibemaksu saama. Aga siis oli koht otsus, et see raha on paikas. Kaevandatul on maksuvaba, kui sul on mingisugune ettevõtte, mis pakub seda krüpto nagu sellist, kõik need walletid ja portaalid ja kõik sellist asjad. Nende tulu on alati maksuvaba, käibemaksu tagasi ei saa. Ja maksad käibemaksu välismalt ostetud teenustelt peale. Tegin Facebooki reklaami, maksan sellelt riigile käibemaksu. Kas teid päriselt peab ka selles mõttes maksma käibemaksu selle peale? Ostuda peal. Ja selle asja nimi on... Välismalt ostan, see on maksada. Ei ole. Teatud juhtudel, kui sul ei ole maksustatavad käivet, kui sinu käive on asi, mis liigitub maksuvabaks, siis ja sa ostad välismalt teenuseid, mida sa tarbid Eestis. Nii inimese poolt kui masinate poolt tehtud teenused, siis sa pead võtma ennast maksuametis tegema sellise registreeringu, mille nimi on piiratud käibemaksu kohustuslus, deklareerima ära sellised ostud ja maksma need käibemaksu. Seda näiteks teevad kõik need pangad, kindlustusseltsid, säärased tüübid. Nende jaoks on see regulatsioon tehtud. Ma ise pätan seda, et kui mina teen nüüd plaan, siis ma ei ole varem nagu Google ja Facebooki plaanidest käibemaksu maksmist. Noh, jah. Aga võime sellest pärast rääkida. Aga põhimõtteliselt selline reegel on olemas. Kui sa ei ole, vaata, see on see, et kui sa ei ole käibemaksu kohustuslane, see on üks asi, kui sa oled pisi, aga kui sa oled, kui sul on maksuvaba käive, siis see tuleb väga selgelt peale. No, pisidel on ka, aga seal on natuke võimalusi.
ja aga üldiselt selle krüptomaailmas käibemaksu ei ole. Ainuke teema on see, kui sa teed asjõud ja sa said ette maksu. Ehitasin, korjasin raha, ehitasin maja, selle sama maja näiteks ja nüüd mina andsin sulle raha siin enne ehitamist ja nüüd ma saan 5 aastat siin tasuta üüripinnal istuda. Tegelikult see on käibemaksuga maksustatav tehing. Et seal tulevad teatud teemad. Mitte rahaline sissemakse, see on nüüd see koht, kus selle viimase lause ma pean ära parandama. Mitte rahaline sissemakse on siis niimoodi, et ütleme mulle kunagi 5 aastat tagasi otsin ühe bitcoini. Nüüd ma tahaks selle maha müüa ja osta midagi muud asemele. Ma ei taha seda eraisikuna teha, sellepärast, et siis ta triggerdaks mul maksustamise. Nüüd ma annan selle ettevõttesse kui nagu oma kapitali sisse makse. Noh, nagu ma võiks ettevõttele anda näiteks oma arvuti või täpselt aktsiad, täpselt moodi see seal anda ka krüptod. Ta suurendab siis ettevõtte oma kapitali. Ja ta lükkab eraisiku maksustamise edasi väga pika aja peale, kuni selline, kui sa vähendad selle, kui sa kunagi nüüd seda ettevõtte oma kapitali vähendama hakkad ja selle sealt välja võtad. Siis on see eraisiku maksustamine. Ma tegin ilusti seda päris pika artikli sellest erinevate nurkadel. Kinkimine, sellest ma siin enne natuke rääkisime, kinkimine on selline 50-60. Ise enesest omanikul on õigus oma ettevõtte, et igati pidi nuumata, anda tasuta tööd ja mida asju, aga maksu on olemas selline asja nagu maksukorralduse seaduse paragraaf 84 ja siis on tulumaksuseaduse paragraaf 50 lõige 4, mis annavad maksuametil õiguse seda kinkimise tehingut ümber kvalifitseerida. Et see on selline väga pahad paragrafid. Et maksuametil on õigus seda tehingut nagu vaidustada, öelda tegelikult ka, mis asja tegelikult see peaks ikkagi kasutada turuhinda. Seda me siin eile täna konsulteerisime erinevate inimestega ja lõpuks jõudsime ikka järeldada, et see mitte rahane sissemakse on turvalisem. Laenudega on sedasi. Kui sa võid oma krüptosid ettevõttele laenata, kui sa selle laenu summa fikseerid ära eurodes, ma laenan oma ettevõttele ühele bitcoini, selle hind on praegu missikannest on minema, ma pärast küll ei tea. Ja ma fikseerin selle euro hinna seal lepingus ära, ütlen, et tagasi maksa mulle 5 aasta pärast tänane summa eurodes. Siis kahjuks see tähendab sama, nagu sa oleks selle bitcoinid maha müünud. See, kui sa ma laenan ettevõttel ühe bitcoini ja ütlen, et 5 aasta pärast mulle palun see tagasi, see ei trekerda eraisiku poolt maksustamist, aga siis kogu see hinna tõusu osa jääb eraisikule, mitte ettevõttele. Et kahjuks see niimoodi. Kui stablecoinid on kogu selle raamatu pidamise ja maksustamise mõttes stablecoin on täpselt samasugune krüpto nagu kui muud. Seal ei ole mitte mingit eri. Ja siis on see, et ütleme kui sul on seal mõned bitcoinid oma eraisikuna, sul on vaja raha. Sa ütled, ma ei taha nüüd maha müüa, aga sõber laenab mulle nende tagatisel raha. See ei ole maksustatav, aga see on kohustus, mille sa pead pärast tagasi maksma. Maksida laekumised. Ja krüptosi võib kasutada müügiarvete eest tasu saamiseks, ostuarvete eest maksmiseks, kui see on kokku lepitud. Arve peaks olema eurodes või dollarites. Kindlasti ja selle... Kui mina väljastan raamatupidamise teenuste arve ja kui me lepime, et sa võid mulle maksta krüptodest, mida ma ei tee,
aga oletame, et ma teeks, ta, ma pean selle ikkagi raudselt panema selle eurodes käibemaksu summa ja see, et mulle makstakse eurodes, ei muuda selle teenuse sisu. Kui ta raha, kui ma saaksin sellest raha ja ta oleks käibemaksustatav, on, ta, on see teenus endiselt käibemaksustatav ka siis, kui ma saan raha selle krüptosid. Maksevahend ei mõjuta teenuse käibemaksu. See on mingisugune levinud illusioon, et kui asi toimub kuskil seal kaugel, siis ta ei ole, siis maksud, makse, makse, ei tea. Kui ma osutan teenuseid, siis, ta, siis see läheb ikkagi selle järgi, et mis see teenuse sisu on. Ja siis euro määrab selle käibemaksu summa, kui vahepeal kurss muutub, siis on see vahe on finantsitulu kulu. Siin on nüüd kõige keerulisem koht on see, et kuidas viia kokku makse alusdokumentiga. Et kui meil on pangas ilusti näha, et Roman Invest maksis Robi Popile 100 eurot, ma ei tea, mille eest on. Ja sul on väga selgelt näha, kes maksis, kellele maksis ja mille eest. Et krüptomaailmas on natukene keerulisem. Mida tehakse on see, et pane peale, milles makstakse, pane peale see aadress, kuhu makstakse. See on kõige lihtsam asi, mida teha saab. Pea arvesta seda, et eraisiku jaoks makse tähendab Bitcoini müüki. Kui sa lähed mingisuguse lõllaka kaardiga, krüptokaardiga poodi, ostad sealt leiba, see tähendab seda, et sa müüsid need krüptod maha ja see on maksutrigerdav tehing. Siis on see viimane, ja kui sa teed ettevõtte alt krüptomakse kas eraisikule või teisele ettevõttele ja sa midagi selle vastu ei saa. Kahju küll, see on maksustatav, see on tulumaksu ka maksustatav. Täpselt samamoodi, et ettevõtte otsustaks, et ma kannan lihtsalt lambist kellegile mingi raha. See ettevõtte ei saa sellist asja teha, kuidas ta teeb, siis ta on maksustatav. Kui sa teed selle oma töötajale, siis on 66%, kui on võõras inimene või ettevõtte, siis on 20%. Kaardimakse, jah, sa võid kaardiga maksta ettevõtte kaardiga, aga sul on kuludokumentid on vajalikud täpselt samamoodi, nagu sa ma ei tea, lähen poodi, maksan kaardiga, ostan paperit, paperitse tšeki võtma. Et kõik kulud, mis ettevõtte teeb, peavad olema dokumentidega kaetud. Üldiselt ma soovitaks sellised asjad, et see eraldi ei hoida võinud. Mis siis saab, kui ütleme niimoodi, et kõigi, kes selle valisime, ma ei tea, kolmise kõrgutusti grupasse ja sai oma liitsele kaotada, nii südames. Ta on eraisikuna grupa kaart, kui sa täitsele kui poes mõtta. No siis ongi see, et kui see kunagi nagu kuskile jõuab, siis on, see ongi müük. Täpselt sama asi, kui ma müüsin maha, sain eurosid, ostsin selle eest. Aga see, aga täna näiteks, kui te mõtlete, võinu on valuuta peal, et tema ostis seda mitu aastat tagasi. Vaid ei ole, see on täna, sa ostad ju tänase kursiga. Sa ei kasuta ju selle maksmiseks seda viiaasta vanuskurssi. Sul on see, noh, sa saad ikkagi kasutada selle tänast väärtest mingit asjade jaoks. See kahjuks on müü. Kui sa saab mingisuguseid krüptosid, siis see, kuhu kasumi arvande reaale ta läheb, noh, laias laastus on kolm varianti, kui sa tegid midagi, mille vastu sa said tulu, osutasid mingisugust teenust, vaatasid mingid reklaame, mis on naljakas asi, mis oli Mandi rääks, et keegi kasutas mingid brauserit ja vaatas brauseril reklaame ja siis anti selle eest otsaga midagi. Ja. Kui sa tegid midagi ja sa sellest said, siis see on müüki tulu. Kui sa said nii sama midagi, ma ei tea, siin vahetavalt räägivad, et loobitakse nii sama midagi. See on muu äritulu. Kui sa panid oma krypto kuhugi ja sa said sellest, noh, need rewardid, noh, põhimõtteliselt tavamaailmas on intressid, see on finantstulu. Igasugused ümberhindlused, vahetustulud, need on finantstulu. Siin on, ja aga nüüd see... Kui sa kuulesid mingi juttu ära, sa kus
Küsimus ongi see, kas sa tegid midagi või sa said sama? Õppisid selle kohta, lugesid ära, et viis tükki. Siis, aga sa midagi tegid? Ja kui sa said selle ehkult arve, siis saad mingi tulema. Kui sa neid päris nii sama said, siis on niimoodi. Mitte, et see on mitte, et meil on nagu vist massiliselt oleks, aga põhimõtteliselt raamatu pidada kuidagi ära lahterdama. Ja see on see loogika, kuidas lahterdatakse. Nii mul said slaidid otsa, nüüd sa küsi küsimusi. Et kes pole veel kirjutanud küsimust, see chati siis palun kirjutada. Aga küsimus, ma ei tea, kas sa oskad vastata. Millised kryptokeskkonnad võimaldavad firma konto registreerimist? Mandi võib öelda, mida me ettevõtted on kasutanud. Kraken on kindlasti Coinbase, Binance. See on nüüd selline ka natukene selline hallala. Kõik sellised keskkonnad, mis ei lase ettevõttele, noh, kui sa ei saa nagu öelda, et ta ettevõtte ja registrikaart ja kõik asjad. See on selline natukene hallala. Mida tehakse on see, et sa avad ikkagi eraldi konto, sa kannad sellele kontole ainult ettevõtte panga kontolt raha, sa kannad sellelt kontolt ainult ettevõtte panga kontole raha või teistele, kus on nagu, no, et on nagu hästi selged seinad tuleb vahe leitada, mitte pingid eraisiku kandud vahele. Põhimõtteliselt on võimalik ka kasutada neid keskkondi, kus on neid eraisiku kontod võimalik. Põhimõtteliselt, noh, ootan, see on natukene hallala. Ja need, kus ei ole isiku tuvastus, on ka see, mis on nagu selle rahapesu mõttes natukene kehvemad. Võetleme üle nüüd juhu, mis need olid siis, mis olid? Kraken, Binance, mis see on? Coinbase. Mis asi? Change, pidada avama ettevõtte nimele kontosid, kui otsa küsida. See oli Bitmex. Bitrex. Kõik ma olen järgmise küsimuse. Ettevõtte, kes ei ole käibemaksu kohustane ja tegeleb siis lisaks põhitegevusele ka krypto ostu ja müügiga. Pandi sisse 10 000 eurot, sellest on saanud 250 000 eurot. Kui ma selle ettevõtte walleti bilansi üles võtan, siis bilansi maht on nii suur, kas see aruande nimelik ei ole. Et kas ettevõtte on selle walletiga ei teki mingit kohustust või teemat, enne kui ta reaalselt endale midagi välja ei maksa. Maksukohustus tekib välja maksmisel ainult, küsimärk. Minu ettevõtte väljamaksed tehtud ei ole ega plaanita. Kuidas ma seda vajastama peaks nii, et oleks õige maksunud? Küsimus on selles, et kuidas need krüptod sinna valletisse said. Kui nad jõudsid sinna kunagi ettevõtte raha kaudu, no, siis nii ongi, siis on ettevõtte oma. Kui sul oli see, kui sa oled kunagi ostnud eraisiku raha eest, siis on eraisiku oma, sa ei saa seda lihtsalt nagu ettevõttel anda. Aga see on see, mis me siin rääkisime, literaalne sisse vakse või kinkimine. Ja see kinkimine on siit ka natuke fishy. Järgmine küsimus. Kas vastab tõele, et maksuamet üldiselt ei vaata alla 5000 euro see teinud? Seda peab küll maksuametikest küsima, aga noh, ilmselgi on see, et mida suuremad summad, seda rohkem huvi on. Järgmine küsimus. Krypto.com pangakaart, mida kasutame igapäeva ostlite tegemiseks kryptoga. Kas see on okei? Sellest me rääkisime, kui sul on eraisiku kryptod, kui sa kasutad neid kryptoseid poes ostuda tegemiseks, see on täpselt sama, nagu sa oleks selle maha müünud, see on tulumaksu kohustus trigerda teinud. Aga ma küsin, kas siin on kellegi see krypto.com kaart? Ja see on okei. See on väga okei. Ma ei tea nagu selles mõttes, et ongi, kui on nagu
välismaal ka pangakonto on ja kui ma sealt nagu reaalselt kannan nagu teisest valuutast sellele kontole raha on ja siis pärast maksan selle Eestis, siis miks ma peaks seda maksustama, kui ma kannan selle sealt riigist, kannan otse Eestisse ja siis lähen maksan eurot. Vaata, siin ongi see, et siin on kaks asja. Sul on maksukohustus, mis tekib krüptoga kauplemisel. Sa ossid raha eest krüptosid ja nüüd sa müüsid nad maha ja ossid selle 10 euro eest leiba. Kui see on siis nii-öelda eurolist, et sul on see kaart, kui sul on reaalselt nagu eurosega, sul võib olla sul nagu krüptokaart, aga sa ei pea nagu krüptoksele eest ostma. Ei, see, siis on sul tavaline eraasjaga pangakaart. Siis on sul tavaline eraasjaga pangakaart. See on seal teha mida elanud. Kui sul on täiesti tavane pangakaart, kuhu sa kannad oma maksud järgselt raha, see võib olla Swedbank, LHV, Wise, Revolut või Crypto.com. Kui sul on taga on eurod, siis vahet ei ole. Aga kui sa oled seal vahepeal mingisugused krüptotehingud teinud, siis need on eraldi maksustatavad ja poes maksmine on sama väär, kui sa maksad krüptodes panga poes, see on sama väär, kui sa oleks nad enne eurodest maha müünud ja siis enda eurodest ostnud. Põhimõtteliselt, aga kui teha seal exchange'is, siis niimoodi, et sa müüd seal exchange'is need eurodest, siis eurodest, siis sõpilast, et lõpetakse eurodest, mis siis põhimõtteliselt. Ja, aga sa müüsid, sa vahepeal ostsid ja müüsid, see on eraldi maksustatav tehing, tähendab näite kriptosid. Ma lihtsalt, mida ma tahan öelda, on see, et kui sa, sul on kaardi peal 5 bitcoini ja sa kasutad neid poes maksmiseks, siis see on täpselt, siis see ei ole nagu maksuväline asi, on täpselt sama, kui sa need müüksid nad maha ja kasutaksid need eurosid ostmiseks. See on maksud regertat tehing, kui sa seda kasutad mingisuguse asja ostmiseks. Ja siin on ikka, kui sa müüsid nii enne maha, siis kaitsid sinna kaardi peale, kui sa nii enne maha, siis sa selle kaitsid. Just, see on nagu maksustatav tehing. No huvitav, see tundub väga selline hall ava, selle pärast, kus riikides siis tegelikult nagu maksudest maksma? Sina oled maksukohustustane selles riigis, kus sa elad, Eestis. Järgmine küsimus. Kas on mõistlikum eraisikul ettevõttele laenu anda ja ettevõttelalt osta krüptot või osta eraisikuna krüptot ja kanda see krüpto ettevõtte kontole? Esimene variant on lihtsalt. See oli olla seda juriidilist paperi määramist. Lihtsalt annad laenu ja kogu muus. Kui ma saan palka krüptos ja siis vahetan tavavaluutaks, kas mulle kehtib tulumaks? Sinu tööandja peab maksma sinu töötasult täpselt samasuguses ulatuses makse, kui ta oleks sulle maksnud palka eurod ees. Sinul tekib maksukohustus siis sellest vahelt. Ma sain 10 ühikut mingisuguseid koine, nende pealt on raha maksud makstud. Ma sain selle, see on palgatuluna maksustatav tulu. Nüüd selle tänane hind oli 100, ma müündan maha 200, aga selle saad see 100, mis on vahepeal väärtus kasvanud, see nüüd on see, mille ta mina tänan tulu maksustatava. Kas ma olen patustanud, kui teen ettevõtte konto Krakenisse, saadan krüptot sealt enda eraisikult Binance kontole, teen seal kasumlikke tehinguid, ja saadan vara Krakenisse ettevõtte kontole tagasi ja sealt juba eurodena oma ettevõtte kontole. Ära tee niimoodi. Ettevõtte ja eraisiku asjad oia, pane suur müür vahele ära sega need asju. Aga mis tal nüüd siis juhtub, kui ta on see? No nüüd niimoodi, mis see kell meil on, ma niimoodi päris peast ei oska öelda. Igates on hea maa. Oia eraisiku ja ettevõtte asjad eraldi. No jah, ta ongi nagu see, et see, kui sa kantsid ettevõtte kontolt, eraisiku kontol, see on laenu andmine ja siis on nii ühesõnaga. Noh, see ka, jah. Ühesõnaga, ärge seda tehke. Mis siis saab, ütleme nii on, et ütleme väga kepa olukord, et ütleme nii on, et see on oleti see pikkud kohuses, siis nagu raha kannad, et täna meid ei ole nagu kõikas nii-öelda nimelisid panga kontolt. Kogemata läheb lihtsalt üks ümber sul valesti, sa kannad raha, ei tea kuhu, ettevõtte raha või see kontot on raha läinud, et jääb üle tagasi ka.
Vaata, siin on kaks varianti. Kas ta on, see nüüd on see, et kui võtame tava ettevõttega paralleeli. Ma olen ettevõtja, läksin poodi, kaotasin ettevõtte telefoni ära. Siis ta on tavaline kulu. Kui ma kinkisin selle teadlikult kellelegi, siis see võib maksustatav olla. Ehk kui sa nagu suudad kuidagi ära tõestada, et see on täiesti kogemata ja läkski sitasti, siis ta ei ole maksustatav. Aga ta on siuke jälle selline. Kontrolli kolm korda enne üld. Kui sa mingit... Igasugused asju juhtub. Kas ma pöestan seda, et ma... aadressid ei ole aha, et selles mõttes ei ole teada, kellele kuulumise aadress, et ma olen sõbra aadress, aga ütlen, et läks kogemata. No täpselt, aga selle kohta on muide see maksukorralduse seadus, mis ütleb, et mida napakam asi, seda suurem on ettevõtja tõendamiskohti. Tuues tavaeluga võrdluse, olen ettevõtja, lähen, mul on Soomes klient, ma lähen talle üheks päevaks külla. Selline Soome lähetuskulu on igati aksepteeritav, keegi vaidlustaa. Versus ma nüüd otsustasin, et lähen kaks nädalat sõidan mööda Austraalia poolt sinu uusi kliente. Sellisel juhul on sul nagu parem see klient ette näidata. Ehk mida selline ebatavalisem, mida napakam asi, seda suurem on ettevõtja tõendamiskohtu. Keegi ei oma tõestust mingisuguse pastaka või tooneri kohta. Aga kui sa ostad mingisuguse taga imelik asju, siis on sinu kohtus tõendada, et see oli ettevõtluseks vajalik, et see ei ole maksustatav. Järgmine küsimus. Kas ettevõtjalt soetatud krüpto hoidmine külmas rahakotis, siis krüptovaluutas, ei trigerda mingi kujul maksustamist? Pigem mitte. Ei, minu mõttes mitte. Ja, see vastus on võib-olla, et vahet ei ole, kas sa oled seal gold walletis või hot walletis või ükskõik millises walletis. Aga sa pead ta kuidagi raamatu pidal aasta lõpus ette näitama, et see alles on. Mis moodi? Seda ma küll ei tea, mis moodi sa siit teed. Siis on kommentaar võib-olla, et change'i beta versioonis sa võib-olla luua, kui nii kirjutada. Jah, ma olen ka sama kui. Kõik välja ja siis sa panna ei saa. Asso, mis see asja mõte siis on? Aga sa saad fiat, et sisse kandja konverteerida kõikaks. Okei, okei. Aga ma olen ka kuulnud, et kuidagi nurga tagad saab. Järgmine küsimus. Kas on okei anda ettevõtte omaniku kätte raha investeerimiseks tema isiklikule pangakontole? See tähendab seda, et ettevõtte annab oma omanikule laenu. Mis on jällegi äriseadustikuga keelatud ja kui läheb kehvasti, siis on juhatus isiklik vastutus. Ma saan siit aru, et see inimene, kes raha annab, ei ole ettevõttega seotud, et annab kellegile. Ei ole oma firma, aga ta ei anna selle raha selle ettevõtte kontole, või ta annab omaniku isiklikule kontole. Ütle veel kord. Et mina annan sulle raha. Nii. Ta on siin firmale raha anda, aga ma ei anna sinna ettevõtte kontole seda, ma annan siin isiklikule kontole seda. Siis üks ära isik on siis teisele laenu, mis on ka täitsa okei. Aga selleks, et sa läheks nagu ette võttesse, sa pead ikka tegema ette võtte kontrolle. Okei. Kas sellest võib probleem tekida, kui ma kannan ettevõttelt kruptosse rahale või enda isiklikku konto? Ehk kui mul ettevõttel pole pangakaarti ülekandeid lihtsalt teha ei saa ja kasutan enda isiklikku kontot vahendajana? Kannan ettevõttelt raha endale. Ja siis sealt edasi ettevõtte kulta oleks. Ärge tehke seda oit eraldi. Siin küsimus on vist nii mõeldud, et ettevõtte kannab näiteks oma elukaasasse ümmelises raha. Nii, see oli ikka, et üks eraisik kannab, ma tahan anda sinu... Kui see ei ole ettevõttega seotud. Ei, see oli midagi muud. See oli midagi väga... Ettevõtte kannab eraisikule, kui see ei ole ettevõttega seotud. Ta ei ole juhatuse liige, aga näiteks ka juhatuse liige elukaaslane. Ei nii veik, kui eraisik tahab ettevõttele anda laenu, siis ta teeb ülekande oma kontolt ettevõtte kontole. Eraisikute asjad ei... Ei, ettevõttest raha välja võtmine. Ettevõttest raha välja võtmine tähendab kellegile laenu andmist. Ja siis peab nagu indama, kas see on nagu seaduslik ja siis on ta laen, mis tuleb tagasi kunagi saada.
veel küsimusi. Ettevõttel on raha krüptot siis ledgeril ehk siis Gold Walletil. Inimene läheb paadiga sõitma, paad käib ümber ja ledger kaob järvepükk ja backup koode ka pole, et seda taastada saaks. See täpselt sama asi, millest me enne rääkisime. See on sinu tõendamiskohustus, mis sa sellega tegid. Küsimus oli, et kas saab need krüptot bilansist maha kanda? Krüptot bilansist maha tuleb igal juhul kanda. Küsimus on selles, et kas ta on lihtsalt kulu või ta on ikkagi maksustatav. See on tõestamise küsimus ettevõtte juhatus vastutus. Aga raamatu pidel, kui sa aasta lõpus mandile ära ei tõesta, palju seal asju alles on, siis neid finantsi jätta ei saa. Ma tõkkisin küsim, näiteks, kui sa oled siis eraisik, kui sa teed siis annetuse või selline kingituse, siis moodi siis maksud sa rakendavad? Sa teed kingitus oma ettevõttele? Ei või näiteks ütleme, kui saadan ema nüüd mühed teerimine, siis kingitus. Üks eraisik teisele, siis... Las ma nüüd mõtlen. Üks eraisik kingib raha teisele eraisikule. Igal juhul see ei ole kummalgi maksustatav Eestis. Mõnel pool on. Kui sa kingid emale ühe eteerumi, see on tegelikult see sama see kinkimise koht, et mis asja see kinkimine on. Et kas kinkimine on nulliga ära andmine või kinkimine on nagu võõrandamine. Kui korra teed ei ole midagi, kui igal teed, siis on pigem jõu. Või sõltub summadest. Ja noh, päeva lõpuks, kui see maha müüakse, siis teitab ikka oma osa saada. Pigem ma ütleks, et on sel momentil maksustatav, kui ema selle ühe eetri maha müüb. Ema on sõltus võtus. Jah, just. Ja. Saadud kingitus, sõltus maksulus on meil. Küsimus, kas teil on sise infot, et kas riik plaanib eraisiku kriptomaksustamist lihtsustada? See tähendab, et ei pea igalt teingut tulumaksu maksma. Ei ole kuulda olnud. Kuid homme on üks presentatsioon maksame. Okay. Et see ajal äkki kuuleb rohkem. Jah, just. Sest ega sellest väga palju ei ole nagu räägitud. Ja kui kellegi on võimalus, kümest tasuks osaleda neid hidrakud pinnid. See on ka kõikile videoga. Jah, see keskkolemise krüptoraaliidus olemas info ja kuidas... Ma loodan, et nad panevad selle salvestusega kuskile. Ja slaidi. Kas 19 ei olnud? Ma võtlen selle reede, kus see on. Minu oskab järgmine reede. Keegi on siin kommenteerimise, et eraisiku krüptoteenikute maksustamine jõuab ilmselt varsti kohtusse. Cirka 2000 aastal on riigikohtu lahend eraisiku krüptoteenikute. Ütle vasti. See teeb keegi kommentaaris, et krüptoteenikute maksustamine eraisiku jõuab varsti kohtusse. Ja. No aga kui ta jõuab sul sinna tavalisse maha kohtusse ja siis ta läheb ringkonna kohtusse ja siis ta läheb riigikohtusse, siis me võib-olla 5 aasta pärast saame mingisuguse lahendi. Aga tänane seadus on väga selge kahjuks. Seal ei ole väga midagi vaidlustada. See on teine asi, et seadus võiks olla normaalsem, aga tänase seadus on nagu on. Sa ei saa minna kohtusse, et minu mõelest see seadus ei ole õiglane. Kahjuks see nagu ei ole optsioon. Kas on nagu tavapärane aktsiatega kohtlemine selle... Ei, ma olen seda absoluutselt nõus, et see võiks olla normaalse. Absoluutselt. Aga see tänane seadus nagu on, sa ei saa minna maksuameti vastu kohtusse, et mulle ei meeldi see norm. No. Nii käi niimoodi. Mida võiks krüptoraha riik või keegi teha konkreetsed ettepanekud, et vaata näe, riikides A, B, C, D, E, F on niimoodi, kõik maksavad ilusti makse, teeb ja ka. Et see on normaalne regulatsioon, mida inimesed aktsepteerivad ja seal on see maksude maksmine jumala kõrge. Sest Eesti maksuametel ei ole seda kompetentsi. Kui krüptoraha liit või keegi mingisugune grupp seda teha tahaks, no see oleks väga suhtel. Kas
sa lähed ka võtad osa sealt ja küsid maksuameti käest . 19 ma loodan , et ma saan minna . aga noh , ma mõtlen ausalt , mind see eraisiku pool väga suurt ei huvita . mis siis riikides täna siin on nagu räägitud , et kus on nagu soodsad on , mis seal . Portugalis pidi null olema . Gruusiast on räägitud , et pidi tore olema ja siis oli , kas oli Saudi Araabia või kuskil sealpool oli ka midagi . kas seal on midagi muutunud ? ühesõnaga riikide nagu see praktika on päris erinev . küsimus siis järgmine . mul on exchange'i eraisiku konto , tahan kanda Bitcoini firma kontole . kas pean andma mingeid dokumente selle kohta , et kuidas need Bitcoinid on sinna eraisiku kontole soetatud ? sel momendil ei pea , sa lihtsalt kirjutad äriregistrile seal portfoodokumente ja ütled , et mul on nüüd 2 Bitcoini , ma tahan need üle anda . ja siis ta on äriregistris need dokumendid olemas . kuidas , kui palju äriregister ja maksuamet infot vahetavad , seda mina ei tea . ja kui sa kunagi seda osa omakapitali vähendad , siis see on see koht , kus sa pead makse maksma . aga ühesõnaga selle mitteraalse sissemakse tegemisega sa juba tegelikult avalikustad , et sul oli eraisikuna mingi raha . ja kas seal näiteks ütleme, et see inimene kannab 2 Bitcoini , kunagi ostis , ütleme , kui hind oli 10 000 , siis on , ütleme , tegi ettevõttele sissemakse , ka aasta pärast hind on 100 000 , kas siis selle 90 000 , mis on siis kasum , kas siis sealt toimub , ütleme , nii-öelda maksude arvestus ? Mitte sel momendil , kui sa mitteraalse sissemakse teed . Ma praegu vahetasin ühe oma vara teise vara vastu . see maksustamine toimub siis , kui sa kunagi ettevõtte näiteks maha müüd , likvideerid või seda omakapitali vähendad , kunagi kaotus tuleb . ta ei kaota seda maksustamist ära , aga ta lükkab seda tundmatut asja . räägi , siin siit küsimused otsa , aga räägi nagu teie ettevõtte kogemusest , milline on siis see tüüpiline klient või kas on näha , et kliendid tavaliselt teevad neid asju või tegelevad teist asja ? on mingid ? Kui nüüd mõelda selle krüptonduse peale , siis üks tüüp klient on see , kes teen mingit teenust ettevõttesse , on raha kogunenud , nüüd ma mõtlen , et ostaks mingit krüptot . seda on nagu järjest rohkem . noh , ja siis ta seal teeb vahetevahel mõne tehingu . see on üks ja teine on minu meelest sellised kauplevad programmeerijad . mida ? jah , just , et sul ongi ettevõte , kus sul on mingi ühik raha , mida sa siis investeerid või noh , pigem kauplad . kas võid mingeid näiteid ka tuua , et kui palju tehinguid siuksed kauplejad teha võivad ? mis see meie rekord on ? mõtle nagu see investoritest , et seda nad teevad . ikka niimoodi 10 000-se kuu numbreid on olnud . jah , just . ja üks poiss mul siin käis rääkimas ja siis ta ütles , et mis ta ütles , et tal 30 000 kuus . ja siis mina ütlesin , et jääd ära nüüd meile seda Excelist saada , aga arvestad , et sa pead nad kõik kuskil alles hoidma . sul peab olema endal list kõigist tehingutest , mis sa teinud oled . sõltumata sellest , kas sul on neid 1000 , 10 000 , 100 000 või ükskõik palju . kuidas sa neid hoiad , see on sinu mure . aga sul peab see nimelt peale sõnama . küsimused siit otsa , kas kellelgi siin on küsimusi või interneti teel kellelgi on küsimusi , kirjutage . viimane võimalus . mis kasu on niimoodi , et tahaks siis ainult nii-öelda krüpto investeerimise eesmärgil siis ettevõtte registreerida , mis see , kui ma tahaks , et teie siis soovitasite selle raha pidamise eest , mis siis nagu tõusid ? Nei , sellist asja me teeme ainult tunnitasuga . ma ei oska seda mingit fikshinda pakkuda ja kui see sunnib mind fikshinda pakkuma , siis ma teen prognoosi ja korrutan selle kahega ja see läheb sulle igal juhul kallimaks .
umbes nagu kui mõtlen, et see tavaline kehtus, et umbes seda vajamahtunud öelda. Ja vaata, siin on ka see koht, et kui sa kasutad seda programmi, siis on meie elu nagu märks lihtsalt. Ütleme siuks seal väeb, ta on ikkagi, üldiselt ikkagi jääb kolmekohaliseks. Kui seal on ikka neid igasuguseid kohti nagu väga erinevaid, no siis siin on ka aasta eest 2-3 000 makstud. Aga noh, ta ei ole selline nagu väga palju. Kas me teame nagu 36 aasta lõpus ka seda kõik? Meie tavaline praktika on see, et kui sa oled nagu väike, siis me teeme korra aastas. Kui seal on natukenegi neid rohkem, siis me Mandi hakkab just siin neid varsti sügisel rivistama. Et kui sa oled seal meie klientide nimekirjas, võibolla me selle eelmine aasta tegime või sa tulidki meie juurde siin kevadel, võtame ühendust, küsib, et kuule, kuidas sul läinud on. Palju sul neid erinevaid exchange'e, palju sul neid kohti on, kus sul see raha on. Vaatame su panga konto üle. Ma oleks siin veebruaris mingil koolitusel käinud, panese check meile välja. Et me teeme nagu sügiselt, et me review ära ja lisate kevadale see töö koht väga suureks seda. Absoluutselt. Sest kui ma pean ikka iga asja suga 7 korda küsima, siis sa maksad kõik selle aja kinni. Seda pean. Mis asja? Küsin siit veel küsimuse. Mm-hmm. Et küsimus, kas kruusalt teinud peab deklareerima alles siis, kui kruto muutub eurodeks või ka siis, kui lihtsalt kruto väärtus kasvab? Seal on vist kellegil on see mute pahaline. See on niisugune levinud väär arvamus, et kasum realiseerub siis, kui ta jõuab sealt tavalisele pangakontole. See on ikka kasum on siis, kui sa oled sellega mingisuguse tehningu teinud. Kui sa vahetad Bitcoini ja Ethereumi vastu, siis sa müüd Bitcoini ja ostad Ethereumi. See on erasik. Ettevõttele ei ole. Ettevõtte maksab tulumaksu siis, kui ta raha ettevõttest välja võtab. Erasik on see kehas. Ja siis, et kui tihti peab tulu siis eraisik deklareerima? Korra aastas oma tulu deklaratsioonis. Aga nüüd see küsimus võtta. Peregi siin küsimus juba. Taad ise midagi öelda? Küll on palju rääkida sellest põnevast teemast. Raamatu võtlemas. Aga ikka ei saa ära lõpetada üks küsimust. Kaks küsimust. Kui eraisik kostab 2 tokenit 100 eurost ja hiljem 1 tokeni ja saab 100 eurot, kas maksustada tulu on 50 või maksustada tulu on alles siis, kui teise tokeni ka maha on, et enne rohkem kui 100? Ikkagi see 50 on sul juba realiseeritud tulu, sellelt sa maksustad maksera. Teine on ootel. Ja järgmine küsimus, kui lihtne on ainult krypto haldamiseks võidud ettevõttele kontot avada? LHV-s on avatud need ikka järjest. Muud pangad väga ei taha ütleda võtta. Ma võin kommentaariks öelda, et ma avasin hiljaaegu LHV pangas ettevõttele kontot ja seal on kodulehele nendel kirjas mingi garantii, et 2 päevaga teevad selle kontot. Ja siis küsisin mu kast täpsustavad küsimust, et mis sa tahad ettevõtte kontoga teha. Ja ma rumala peab ütlesin, et Bitcoini mainimisega tegelen. Ja siis läks umbes 2 nädalat aega, nad ei ütlen mille midagi, ma vahel saatsin, mille e-maile küsisin kaugel järg on, siis tead, et tegeleme sellega. Ma ei tea, mis nad nagu tegid, aga umbes 2 nädala pärast nad ütlesid, jah, nüüd on konto avatud. Jah, aga nad teevad ära. Tegid ära. Aga teised pangad üldiselt ei tee. Väga kaua aega. Ja kui sa ütlesi oled nüüd LHV investor, siis sa pead ka seda peab mõtlema, et LHV võtab selles suhtes suuremaid riske kui teised pangad. Sest me ei tea, mis. Arvusjadust järgi ongi nii, et kui ettevõtte kõrpega kokku, siis ta on kohe automaatselt tõrgenud riskid. Just. Ja ta võib sugast mingisuguseid rohkem raha küsida. Aga teised nagu ei taha seda üldse.
üks klient oli, kes oli aastaid Sveidis olnud ja nüüd sai Sveidist ka. Pankal on täis voli. Pankal on õigus otsustada, ta ei taha sind enam oma kliendiks, ta annab selle kaks nädalat aega, palun koli ära. Seda ma olen näinud rohkem kui ühe korra. Kui sul on selline ettevõtte, siis jaa, sul siis on parem, kui sul on ikka mitu pangakontot olemas. Sest sa ei pruugi nii kiiresti seda uut pangakontot avada saada. Mis siis saab? Midagi ei saa. Siis on sul konto kinni. Siis sa istud kaks nädalat ilma pangakontota, kuni sa leiad koha, kes sulle konto avab, onest Leedust või Poolast näiteks. Külmutatud. Kuni sa annad pangale teada, kuhu kanda. Ma sa ei saa nüüd arvan kasutada. Lõpetuseks ma küsin sinu käest, et kui kellegel on nüüd on uvi, et nad olid siin eraisikuna teinud kõik asja, nad mõtlevad siis ettevõtte loomiseks ja siis ettevõtte alla viia kõik nagu kõik teinud, et mis need siis nagu järgmised saanud? Teed ettevõtte ära võimalikult sellise minu soovitusel neutraalse nimega. Ja siis sa seda sissemakset ei tee ja siis sa leiad juristi, kes aitab sul teha selle mitte rahalise sissemaks ära. Meil on ka jurist olemas, saab seda ära teha. Aga sellega saab iga vähegi pädev jurist ära kokkama. Kui on abivaja tasub sinu vastu? Saab. Tämme on juristi ära teinud. Selge, aga siis lõpetaks ära. Aitäh! Kommi, Eesti kommi. Aitäh. Ja kõigile veebis ka aitäh küsimuste eest ja loodetavasti paari päeva jooksul saame selle video ka üles. Aitäh teile.